akehai lapen ke dak Longver Kathar, ASDC West Karbi Anglong District Committee Youth Front a President, lapen ke Clearson Ingti, President APHLC Youth Front, lapen ke dak nangchetong vanthu ilitum kopi a constituency along ASDC amaiphu arim constituency committee, Biren Teron akehai, lapen ke konchunbang Dhoniram Terang akehai pen danglo, pini dak laso BJP along chepa-ok rapet atum abangphu bangphi kedo-an, lapen laso amei along chetong rapet epo phurun nepei phurun, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, aphrangsi nangtum aphan neli ning aklong pen suri suri akardom pachinglo kardom. Don mane atum, nangtum pini kamatha kaparsik pen pini Ramsing Terang akehai pen danglo, Biren Teron akehai pen danglo, Dhoniram Terang akehai pen danglo, Clearson Ingti akehai, alanglitum pini APHLC, ASDC pen che-o pen pini BJP along ilitum nangklem dunpo pu pini ongdung arat atum pen alanglitum cherang pen pini laso amei along nangtum nangchepa-ok dunlo. Lasi kopi apotsi nangchepa-ok dun ma? Kopi apotsi BJP along klemdun nangji ma? Kopi apotsi Narendra Modi kejapon aparty BJP along keklemdun nangji ma? Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, JP Nadda kejapon aparty, Bhupesh Kalita kejapon aparty along, BJP aparty along chepa-ok dun nangji ma pu alam bai dak lalsa pen Ramsing Terang akehai itum nangthandun. Athe mane to ajir dingkleng pen kachesong Hemprek kapachunji aphan. Ilitum Hemprek jongsi nangji pulote government si nangpiji, sorkar si nangpiji, tovar jongsi nangpiji, kejun alang nangpiji, open space nangpiji, waring avarsai nangpiji, akejoi pen chiklo jon angbong pen, chiklo jon pen ephong phong, Orunodoi scheme, 1400 atangka, 1400 atangka, bank account pen nangtum along, account along, akejoi pen nangkethap nangji pulote, akejoi pen ration card long nangji pulote.